Nas, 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 nas. Nigga lamundi nas, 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 nas. Nigga lamundi nas, nas. Yeah. Nas. Shit. Nas. Whoa. Nas. Yeah. Nas. Manika ninjembi nas. Yavuthe band ilash. Yavuthe band ungandachi. Dinze manika dingas. Kandi broke dikhala kusas. Anditsenga nexesha lonas. Lethi bhanqa zakufaka iblast. Leli week azange walast. Nas. So ya record le Casper. Yeah, right. Mulweni namhlanje ngizonifundisa uba inhloko necharge idibana njani and then kwenzela uba iplug up kwenzela uba icharge. So nimamele nibe zindlebe le cable mos heavy cable nansi cable kodwa and then le inhloko and then thatha cable fake apha faka so xaqobo faka so uzama plug up atheni ngene okay hayi ekaka ngene and then thatha le fake yeah ngene okay manje ngiyaqalela bulweni yabo le cable nansi cable le inhloko le faka so igqibile xa ifeke so and then charger lena xa qobo bayicharger faka apha and then igqibile ke ngoko izonyuka ifone yakhe and then fake ayidingene mana apha andiyazi ngoba icingephi irong lenza le inhloko le cable le lo ngumyeni umyeni ya sothi suti le and then umakoti yabo yathukelana nje yonke le so umyeni unxiba isuti emnyama umakoti unxiba ilokho emhlophe and then le ithatha ithibana olhlobo ya so ilamini umshado ngoba xa kuthiwa kuyancenyiswana kiss the bride and then ke ngoku so thibane ithi so yanga umfundisi lona umyeni lona umakoti lona and then yenza landa yakhona kiss the bride and then le thibane apha yeah so ngizokwazi uchacha mos yeah so and then xa ugqiba ke ngoku fake apha ayingeni apha ke kodwa ke le nto iqala apho lihlobo ya kodwa yiyo kodwa makoti nangumakoti kube ngumkhwenyana ufake apha dibane and then ufake apha qabile ke ngoku and then fake apha thengathi nena kodwa ke ni uba nibambe olhlobo qha ile nto esibethayo kodwa ke yona yiyo kodwa yiyo hayi yiyo le dibane apha ya dibene so yabo Samsung and then ibe umye umkhwenyana ibe ngumakoti so yonke le nto yenzeka dibana up awuzuphinda ukhala uba hayi ake uba icable dibana njani kodwa hey kanti cable I think ya le cable cable le cable ibe ndonga nini le clock ya head le your head ndonga nini kodwa xa inhloko ngesingezi head ya head kodwa le
head and shoulder. Yeah, head, we chin, head, chin, yeah, head, and then head, so head, ibe lande yakona cable, cable, tibana on head, so, and then ibe phone again go, and then phone to cable to phone. And then from head to adapter. Kodwa ke yamba ya esokolisa kodwa ke uba nibambe uhlobo kodwa okay kodwa ngena apha okay kodwa ke ya ngicela ni like subscribe igama lami nomfish ni like ni subscribe comment yeah sayivala stand by and action okay ndilibele nje into eyi-1 and then yabo xa usewugqibile ufake ngoku match umakoti ufake apha uzifaka apha efonini and then inyuke fake apha and then izonyuke ngokuthi qala ku-0 ithi 0 1 2 3 4 afike ku-100 xa sifike ku-100 cheese igcwele ifoni yakho igcwele but ngisiphinde sizameni ukugqibela uba mhlawumbi omnye bengekho uba iphinde ifakwa kanjani so le ngumkhwenyana lo umakoti lo idibana uhlobo umkhwenyana nomakoti idibana uhlobo dibana uhlobo okay dibana up and then be ifoni le fake apha sifaka apha and then ufaka apha fake apha kodwa ke kodwa uba uyibamba uhlobo uba uyevele wathatha i-cable thatha inhloko fake inhloko fake i-cable kwinhloko and then cable thatha ifake apha phone fake up hayi yonyuka ithi 1 up until 100 100 kodwa ihamba up yeah ihamba up nizoyazi nini siphinda zanifundisa ningashiyeki yeah ni like and subscribe 1 hour later ngiphinde ngithathe ithuba ngibulise balandeli bami igama lami ndingufishi ndaphinde ndanamkela kwakhona kwi-content yami ndiyami ndedwa namhlanje ndihamba no-chips is a chips rasham is a chips khazazisi hayi kamareni bantu bami khazazisi chips wonde kubo hayi igama lakho ding chips kanjani ngohlobo lo-right man uyabona like molweni igama lami lingu-chips yabo kaloku le nto yebantwini le nto so yabo molweni igama lami nguchips ndimnake ndingufish so namhlanje siyanifundisa uba ufuna kanjani kwi-content yami yanamhlanje ufuna kanjani sofonela ukungayo yabo so ya ngena apha uthi cofe apha and then uzofuna ke ngoku khababonise ngokwakho chips baphinde ukwenza uba bazibona kakuhle kanti ungakwazi ufona bakhona bangakwazi ufuna so ingangqameli yabo sithe chu kakuhle nje chips mhlobo wami lo umkhulu khafoni chips yeah. So guys ungena apha efonini uhambe uyocofa inamba ufike phana ukhangele umuntu omfunayo umfumane sogqiba
ufonele. Ya. Uyakhawulezisa wena kanti kumele uthi chu xa ukhawulezisa abanye abantu abazwe understand kanti xa uthe chu ujonga chips phone le uthi lweni igama lami ndingufishi namhlanje senifundisa uba ufuna kanjani hayi ukhafa xa ukhafa abantu bazokhafa kanti xa unikeza umdla ingamnangxaki yona chips nabanye abantu abayalento kanti xa umele ukubafundisa ithi mulweni igama lami ndingufishi namhlanje sanifundisa uba umfonela kanjani yabo so ithi sibaliba mulweni igama lami ndingufishi namhlanje sinifundisa uba ufonela njani ufuna njani so uthi kungawo and then uthi nanku kungawuvelile ufi apha yebo le ndawo ihlaza ngena pha kulanda ihlaza uthi uzofonela kubufundisi yabo so ufundisi nje ngalovesi yakhe uphulileyo yabo umhle nobamhle so kumele yenze izinto ezinhle Chitseno kubufundisi chips Olweni igama lami nguChips namhlanje ngizonifundisa ukwazi ufona. Xa ufuna ufona ungena apha efonini yakho ngesiqhelo. Ufike phana ubethe inamba yalomuntu uba seyikhona uvele ucofe apha ukhangele igama lakhe ukungawe bese umfumene yabo nanku apha somcofile cofa apha ke ukuye cofa kule ndawo ihlaza bese ufona that's all right yabona kuba kufuna kanjani so ngingabunanqanza nifundise yonke into yabo ngize nomhlobo wami chips so fish and chips yadibana hayi so sanifundisa yonke into enifuna uyazi ane chips kunjalo fish kunjalo sanifundisa ningabunanqaki nihlale phansi nikhululeke niyayazi uhlobo endithanda ngalo ngoku size nezinye izinto ezintsha ya sanifundisa ufona ngoku sobane sinifundisa uba ilayita njani ifoni kwambeni kwethuba uba ucofa njani ukuze ilight ifoni yakho nje ngohlobo lwe-right asijonga chips phela akayigqameli i-content yami le ndiyiqala le nto bakhona abantu abangazaziyo ezi izinto kodwa nawo ungayazi uba ilayita njani ifoni kodwa yona ke fish thethe indaba zethu sanifundisa uba ilayita njani ifoni nisoloko ni-on niyayazi uba niyalayikha comment kanini kokabhala kwakhona abhala sibahle sibayithula sifanelene sobayithula sizitshomile ezinhle sobayithula comment subscribe ukuthini ngathi usubscribe ukucofa phana kulaa ndawo leya ithi kanje then beyami yakho sibe nayo soyithula. So nizo like kwinto ka-fish ni-like nika-chips usifollowisha so bazosilandela abantu hayi andifuni basilandele mna noba ndihambe kuwo abantu bazonilandela usoduma funa sibe ngabantu abakhulu uba ngiyochama bazonilandela hayi hayi uba ngandilandeli kaloku noba ndiyochama hayi kodwa nimlandele ke guys uChips yena uyafuna ulandela bazokulandela nokuyocama hayi uzongena njani etoilet bazoma ngaphandle nje noba uyalala bakulandele bame ekamereni bandigadi ifakali kodwa ulandele salayo Chips azomlandela sayivala i-content yethu ngufishi no Chips Nkosi Fish and Chips like subscribe comment andifuni ndilandele wrong ulandela ya sayivala kanjalo sithi gone kanje some fish some chips
nenze ngohlobo. Nas, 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 nas. Nigga lami ndingas, ngas, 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 ngas. Nigga lami ndingas, nigga lami ndingas. Ngebe nigga ngebe nas. Chile mameli mikas, mami kapu seli hands. Ngapa lasha nangulisa, but I'm strong like a Barca. But I wish I can go.